Cas di Cultura ta wordo renoba. Esaki sigur ta un noticia bunita, un noticia importante, un noticia cu nos tabata wardando hopi tempo riba dje. Cas di Cultura tin mas di 60 aña ta brinda tarima na tur artista den tur forma di expresion y p'esey su balor cultural ta uno hopi grandi. Cultura bo tin cu biba y p'esey como Minister di Cultura nos a haci tur lo necesario pa asina por yega na fondonan pa por cuminsa realisa e proyecto cu awe a keda presenta como e Brasa. Sobra nos ta para aki na un monumento cu aki un par di aña nos lo mira amplia cu brasa cu lo duna e orenan mas funcionalidad y lo brinda mas espacio pa asina tur forma di expresion cultural por haya un lugar aki na e centro cultural importante aki pa nos pais. Nos ta gradici tur esnan di ekipo di Cas di Cultura pa nan por brinda e trabou aki nan pa aki un par di aña nos mira un Cas di Cultura cu por sigui duna nos mas di 60 aña di existencia y sigura cu e generacion cu ta bin lo sa di tin un lugar pa expresa cultura. Cultura, bo tin cu biba y Aruba, laga nos tur tambe yuda cada un di nos na nos manera pa Cas di Cultura por keda e podio di mas importante di nos region.